meurs. Je me brûle et me noie. J'ai chaud extrême en endurant froidure. Et la vie est trop molle et trop dure. J'ai grands ennuis entremêlés de joie. Tout d'un coup, je ris et je larmoie. Et en plaisir, main lourd, tourment j'endure. Mon bien s'en va et à jamais il dure. Tout en un coup, je sèche et je verdois. Ainsi, amour, inconstamment me mène. Et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser, je me trouve hors de peine. Puis quand je crois ma joie être certaine et être au haut de mon désiré heure, il me remet en mon premier malheur. Si c'est aimer, madame, et de jour et de nuit, rêver, songer, penser le moyen de vous plaire, oublier toute chose et ne vouloir rien faire, qu'adorer et servir la beauté qui me nuit. Si c'est aimer que de suivre un bonheur qui me fuit, de me perdre moi-même et d'être solitaire, souffrir beaucoup de mal, beaucoup craindre et me taire, pleurer, crier merci et m'en voir éconduit. Si c'est aimer que de vivre en vous plus qu'en moi-même, cacher d'un front joyeux une langueur extrême, sentir au fond de l'âme un combat inégal, chaud, froid, comme la fièvre amoureuse me traite. Honteux, parlant à vous de confesser mon mal. Si cela est aimer, furieux je vous aime. Je vous aime. Et c'est bien que mon mal est fatal. Le cœur le dit assez, mais la langue est muette. On voit mourir toute chose animée, lorsque du corps l'âme subtile part. Je suis le corps, toi la meilleure part. Où es-tu donc, ô âme bien-aimée? Ne me laissez par si longtemps pâmer, pour me sauver après viendrait trop tard. Là, ne mets point ton corps en ce hasard, rends-lui sa part et moitié estimée. Mais fais, ami, que ne soit dangereuse cette rencontre et revue amoureuse, l'accompagnant non de sévérité, non de rigueur, mais de grâce amiable, qui doucement me rend de la beauté, jadis cruelle, à présent favorable. Il était minuit, et l'ours, de son char, tournait la course entre les mains du bouvier. Là, je dormais en mon lit, lorsque j'entrouis le bruit d'un qui frappait à ma porte, et heurtai de telle sorte que mon dormir s'en alla. Je demandai, qu'est-ce là qui fait à mon nuit sa plainte? Je suis enfant, n'aie crainte, ce me dit-il, et donc je lui desserre le gond de ma porte verrouillée. J'ai la chemise mouillée qui me trempe jusqu'aux os, se disait. Dessus le dos, toute la nuit, j'ai eu la pluie, et pour ce, je te supplie de me conduire à ton feu pour m'en aller sécher un peu. Lors, je pris sa main humide, et plein de pitié le guis dans ma chambre, et le fis soir au feu qui restait du soir. Puis, allumant des chandelles, je vis qu'il portait des ailes. Dans la main, un arc turquoise.
et sous l'aisselle, un carquoise. Ah donc, en mon cœur, je pense qu'il avait quelque puissance. Il me fallait m'apprêter pour le faire banqueter. Cependant, il me regarde d'un œil, et de l'autre, il prend garde si son arc était séché. Puis, me voyant empêché à lui faire bonne chère, me tire une flèche amère droit en l'œil. Le coup de la plus bas au cœur dévala, et m'y fit telle ouverture qu'herbe, drogue, ni murmure, n'y servirait plus de rien. Voilà le bien qui m'est advenu pour loger un inconnu. Oh, doux regard, aux yeux pleins de beauté, petit jardin plein de fleurs amoureuses, où sont d'amour les flèches dangereuses. Tant à vous voir, mon œil s'est arrêté. Ô cœur félon, ô rude cruauté, tant tu me tiens de façon rigoureuse, tant j'ai coulé de larmes langoureuses, sentant l'ardeur de mon cœur tourmenté. Donc mes yeux, tant de plaisir avaient, tant de bienfaits par ces yeux recevaient. Mais toi, mon cœur, plus les vois s'y complaire, plus tu languis, plus on a de soucis. Or, devinez si je suis aise aussi, sentant mon œil être à mon cœur Contraire. Sonner à Marie. Je vous envoie indiquer que ma main vient de trier des fleurs épanouies. Qui ne les eût à ce vesprit cueillies, chutes à terre et le fussent demain. Cela vous soit un exemple certain, que vos beautés, bien qu'elles soient fleuries, en peu de temps seront toutes flétries, et comme fleurs périront tout soudain. Le temps s'en va, madame. Las, le temps non, mais nous en allons. Et tôt serons étendus sous la lame. Et des amours desquels nous parlons, quand serons morts n'en sera plus nouvelle. Pour ceux, aimez-moi, cependant qu'être belle,